mo kay mami. Kasapin mo si mami, dali. Kasapin mo si mami. Ano gusto sabihin kay mami? Hello, mami. Sabi mo dali. Sabi mo dali. Hello, mami. Hello. Hello, mami. Sabi mo dali. Hello, mami. Sabi mo dali. Hello, mami. Madali, either. Hello, mami. Dali, sabi mo dali. Hi. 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 Sabi mo dali. Hello, mami. Sabi mo dali. Hello, mami. Ano yan? Sabi mo dali. Hello, mami. Hello, mami. Ano si mama? Dede. Ano naman akong dede? Dede, ikaw dede. Where's your dede? Wala naman dyan dede. Walang dede dyan. Punta doon dali. Punta ka doon. Punta ko. Ay, kinain. Wala kami pakto dyan. Wala lang dyan.